Самара, Чӗмпӗр облаҫӗсенчи, Пушкӑртри, Тутарстанри, Мари Элти санаторисенче ӗҫлекенсем Шупашкара пухӑнчӗҫ. Ентешсем форумӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ медицина тата санаторипе курорт туризмӗ ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗҫ вӗсем. Медицинӑпа, санаторипе ҫыхӑннӑ ҫичӗ доклад. Вӗсене итлеме пуҫличчен Наци курорт ассоциацийӗн президенчӗ Александр Разумов онлайн мелпе ҫавра сӗтеле хутшӑнакансене саламларӗ. Вӑл 2018 ҫултан санаторипе курорт учрежденисене экспорт палли лартни пирки наци конкурсӗсем йӗркелени ҫинчен каларӗ. Чӑваш Республикинче 16 санатори шутланать. Вӗсен йышӗнче уйрӑм ҫын тытса тӑраканни те, патшалӑхӑн та пур. Минераллӑ шыв, сиплевлӗ пылчӑк тата ытти те. Чӑваш Енри тӑватӑ санаторинче сывлӑха ҫирӗплетме ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ачасене сыватакан санаторисем республикӑра иккӗ шутланаҫҫӗ. Республикӑри сиплевҫӗ учрежденисем Раҫҫейрисенчен пӗрре те кая мар. Хӑш-пӗр енпе ирттереҫҫӗ те. Ҫакна Карели Республикин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Тимофеев та палӑртрӗ. Владимир Владимирович Чӑваш Енре ҫуралнӑ. Кунти канупа сиплев ҫурчӗсем мӗнле ӗҫленине лайӑх пӗлет. Вӑл Карелинче хитре вырӑнсем нумай пулнине, кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫланӑ тапхӑрта вӗсем патне туристсем чир сарӑлчченхи ҫулсенчен виҫӗ хут ытларах килме тытӑннине каласа пачӗ. Чӑваш Енре санаторисенче сиплев вӑйлӑ пулнине тӗпе хурса вӑл Карелине пыракан туристсене пирӗн республикӑна ямалли майсем шырасси пирки каларӗ. Ҫак ыйтупах ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче Чӑваш Республикинче Карелинчен делегаци килме палӑртать. Ҫавра сӗтелте Чӑваш Енре медицина тата санаторипе курорт туризмӗн ассоциацине тума йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.